Hola, buena gente. Hoy venimos a jugar los Squid Games de Cestian MC. Esto trata pues de la serie de los streamers y también la serie original. Vamos a hacerlo en el pop de Crafting and Building porque no tengo plata. Bedrock y somos VPs. Encima que nos van a matar en 2 milisegundos. Pero vamos a jugar un total de 2 partidas para ver cómo sobrevive un VP o cómo muere en el primer juego. Y si llegamos a la final es increíble. Yo llegando a la final en algo, pero bueno. Vamos a intentar sobrevivir. Las 2 partidas que vamos a jugar nos van a matar en 2 segundos. Y si nos matan de una, jugamos una tercera. A ver si duramos un poquito más. Mientras vamos a hacer el pop del VP. Cómo lo eliminan. Cómo no le carga los juegos. Cómo nada, ¿saben? Los VPs. Bueno, yo sobre todo que encima estoy jugando en una copia de Minecraft. No sé ni cómo me cargó el server. Y a veces me toca hasta salirme, volverme a meter para poder tipo jugarlo. Porque pues, a veces ya no te carga el juego. Y pues depende del internet también, obviamente. O sea, el internet ya se va a ir en poco tiempo. Hay que aprovechar a jugar un rato. Mientras vamos a jugar un rato el server de Cestian, que no nos eliminen en segundos. Lo más probable es que me maten en la noche. Entonces vamos con el juego, que es en el server de Cestian. Mira, como ven, soy VP, aquí dice. Sí, estoy jugando en celular, creo que se nota. Y si sobrevivimos, chido, la verdad. Nunca había llegado lejos en una mamada como bueno, no es como en este servidor de Cestian, porque yo suelo morir en la primera, segunda prueba y durar a veces cuarta, quinta, pero de ahí adelante difícil llegar porque sí, depende del internet. Aquí no me va a cargar, por ejemplo. Me toca salirme y volverme a meter. Gente, ¿cómo sufro, no? Por jugar en un server de Cestian, que está god, chido el server, pero yo como soy VP, o sea, no todos los VP les pasa. Y encima de celular, es que soy de Bedrock, celular y encima una copia de Minecraft. ¿Qué más? No tengo plata, ¿qué puedo hacer? Ni que trabajar. Bueno, entonces hay que volverse a meter. Y si no nos carga, me suda. Vamos a intentarlo hasta que cargue. Aquí ya voy con 10 minutos esperando a que me cargue. Aquí ya me va a cargar, por ende, creo. Y si no me carga, oh, sí, ya me cargo. Bueno, si van, miren cómo vivo yo estas partidas de acá. Me toca sufrir un poco. Lag no tengo casi. Bueno, si ustedes lo notan, pues un poquito tengo, la verdad. Tengo 0 victorias, partidas 3. No sé si he jugado más partidas, pero no sé por qué parecerán. Aquí está, de hecho, uno de Twitch que se llama Mr. Golder. Y yo soy un VP que probablemente no dure una chupa. Mira, dependen del modo que elijan. Squid Random rápido. Bueno, no sé qué modos hay ahí, pero se ve God. Depende mucho. Mira, no sé hacer ni parkour. Es que no sé nada, hermano. Soy un malardo. En la noche, Pamplona, que es el primer juego de los Squidcraft 2, la serie de streamers que se hizo creo que en 2023, creo que fue hace 2 años, epa, o 2020, no me acuerdo. Creo que esta edición la gana Sapnap contra Shadowne. Ok, Sapnap contra Shadowne. Sí, ven, gente, me da un poquito lag, como se nota. Bueno, no muy poquito, no, bastante. Y bueno, hay que durar lo que más se pueda. Jugador eliminado. Ahí ya, por ejemplo, se mataron a uno, y entonces significa que los lobos ya salieron y van a venir a matarnos. Bueno, pues que los lobos, los toros, sepa. Es que los toros son los de los lobos son los de jugamos en el bosque y los toros son los de Pamplona, porque me confundo. Jugador eliminado. O sea, puede ahorita tocar, si no me equivoco, Papabomba, Secuencia o con las locas.
Es muy depende del Jugador tipo de eliminado. modo que toque. Jugador eliminado. Por ejemplo, mi juego favorito de esto, después de Envase, es Calabazas Locas. Y probablemente mi nuevo juego favorito vaya a ser Pato Pato Ganso. Pero pues todavía no lo hemos jugado porque todavía no lo han puesto. O sea, los youtubers y algunos beta que Cestian los dejó jugar, ellos sí lo han probado y yo he visto videos. Mientras yo tengo que esperar, por ejemplo. Mira, ya mataron a otro BP como yo. ¡No! ¡Se están muriendo mis hermanos! Sí, depende mucho de qué tipo seas. O sea, digamos, los que no tienen BP son Java players. Son gente pues que juega en la versión de Minecraft Java. Y yo soy BP, que significa Bedrock Player. Mira, ahí me dio un poquito de lag, pero el juego estuvo fácil, la verdad. Pamplona es fácil. Lo que puede es que no te quedes atrás. Y en algunos modos de Pamplona, de hecho, hay telarañas. Jugador eliminado. Si hay que esperar para que salga Pato Pato Ganso. Ojalá no esperemos, no haya mucha espera. Igual ya salimos del colegio. No hay que esperar mucho que digamos ya. Ahora voy a empezar la canción. De hecho le voy a bajar para que no se escuche mucho. Y que no, que mi voz no se que se escuche más. Porque la música está gorda. ¿Para qué que sí? Nuestra skin es esta, aunque pues, no sé, creo que los demás no ven esta skin, creo que ven skin alternativa, tipo el Steve y así. Mira, aquí hay gente cochina que hace eso, que hace esto atrás de las personas, qué asco. Y bueno, Pamplona le doy un de dificultad. Entre más alto, más difícil es. Es del 1 al 5. Bueno, yo a Pamplona le doy una calificación digamos que del 2 de 5. Porque si cuando el modo hay telarañas, te puedes quedar encerrado. Gente, perdón por mi dislexia, soy disléxico. Te puedes quedar atrapado ahí por unos segundos y los lobos, Dios, qué disléxico. Los toros te van a atrapar si te demoras mucho en esa telaraña, que te puedes dejar esperando ahí un rato mientras llegan los toros y te hacen mierda. Por eso le doy un 2 de 5, no es lo más difícil, porque es como una muñeca, pero no te dicen jugaremos, no, sino que te siguen de uno los pinches toros y te matan. Sí, es más difícil que la muñeca, porque o sea, yo a la muñeca te doy yo a la muñeca le doy un 1, facilísimo, a menos que te mueras de propósito. Y bueno, ojalá toque Calabazas Locas. ¡Bot, hermano! Imagínate que Calabazas Locas donde... En Calabazas Locas y la dicha es de tener suerte, que nadie se persiga. Oh, y también la suerte que, pum, quedan 12 segundos. Y a los 10, ojo, que a los 10 segundos en Calabazas Locas, que es la copia de Colas Locas de la Squid Game, 2 streamers. Cuando, digamos, el temporizador creo que es de 2 minutos o de 1, no me acuerdo bien. Cuando van a los 10 segundos de terminar, se te apagan las luces, no ves casi nada. Bueno, los de Java y algunos de Bedrock que tengan 0 lag. Y a mí no se me ve nada cuando se apagan las luces, hermano. Y en la noche, donde probablemente nos hagan pizza, en la noche nos humillan, hermano, en la noche no duramos nada. En la noche no, es que en la noche hacen alianzas de Javas para eliminar a Bedrocks. Y Bedrocks mismo eliminan a Bedrocks. Y los Java también se eliminan entre ellos. O sea que hay una muerte súbita entre Java, Bedrock, Bedrock Java, Java Java y Bedrock Bedrock. Es que mucha muerte en la noche. Aunque por ahí, vean, de aquí 60 en la noche quedan... vemos que quedan 52 por ahí.
Y eso que si dejan un poquito más la noche, nos baja 40 de la nada. Por los tryhards. Que son los tipos que tryhardean, hermano. Son todos los tryhards. Papa Bomba. ¡Ay, Dios! Es el de Squid 1, de Streamers. El de Squidcraft 1. Pues Papa Bomba, hermano. ¿Quién no sabe? Es un TNT Tag. Bueno, pues, o sea, TNT Tag. Pero no es una TNT en sí, es una bomba. Que funciona para lo mismo. La forma es diferente. Mira, aquí nos dan una velocidad del culo, hermano. God, velocidad. Aquí nos van a empezar a matar, a pegar. Sin que no nos asustemos, hermano. Y me hacen pijas que si que yo quisiera. Y si yo quisiera. Si este. Que el sprint este. Pues, bueno, no el sprint en sí. Sino este panda de la a él no le pego. No le pego. No le pego. Qué copia de Vegeta, me cago, hermano. Hermano, perdón, Vegeta. Perdón, Vegeta. No me voy. No, aquí me matan, ¿cierto? ¡Ah! Uy, no. Es que tenían... ¿Ese rojo no tenía bomba? No, aquí van a empezar a matar a todo el mundo. ¡No! Me mataron a este tipo. Este tipo me estaba pegando allá. Esa de allá. Era uno de los que estaba pegando junto a Vegeta. ¡Ay, qué otra ronda! Son 2 rondas donde dura 1 minuto y medio. Y sí, no me ha tocado la bomba todavía. Esto es acción pura, hermano. Bueno, no, la van a pasar, aléjate, no me va a pasar. Hermano, ¿qué? Estoy corriendo. Perdón, pitufo. No, tipo de la casa. No saltes, hermanito. Sabes que vas a ser mi presa. Hermano, sabes que vas a ser mi presa, hermano. Tole, chino. Perdón, sprint. No, hermano, no. No, sí, me la pasó. Esta se la paso porque se la pasé. Se la paso. Perdón, bro. Sorry. Hola, hermano. Uy, Dios. Vamos, hermano. Tenía miedo porque tenía la bomba. Se le pasé el perrito, creo que murió. No mames. Tengo que seguir vivo. Vamos. Ok, creo que sigue la noche. No me equivoco. Somos 40 personas. 43 personas. No sé si sobrevivamos en la noche. Porque de pronto no sobrevivamos en la noche. ¿Y así? Si no, valemos verga. Ojalá no. Ojalá no haya noche, imagínate. God. Creo que es el tercer juego de una noche. Vale más que eso. Imagínate una noche con 2 personas. Yo les escapo. Oh, mente. Yo, si es un Java, si es un dedo. Me lo paro. Uy, no, aquí muerto. Re muerto, hermano. Re muerto estoy. Un equipo amarillo.
No, ya no me puede elegir aquí, pues eso es full aleatorio. Full aleatorio. Y si nos toca, digamos, con un equipo de puros bebés, chido, hermano. Son mis hermanos, no me muero con ellos. Dígame que son jabas. Gracias, hermano. Fue God. Eso que hiciste. Hermano, ¿qué? Qué verga. No. Ven. ¿Qué? Arre. Hermano, campean como locos. Yo te voy a campear. No, hermano, campear otro lado. Nos campearon re y se me voy a campear. También les voy a campear. No, hermano. Que nadie va a campear. Vamos. Bajaron de las nubes asertivas. Yo también les voy a campear horriblemente. Les voy a campear yo también. Aquí nadie va a pasar con nada. ¿Entienden? Nadie va a pasar con nada, ¿entienden? Nadie. Vamos. Que esta partida está muy grande, ¿eh? No sé cómo. Vámonos. ¡Ah, perdieron! ¡Oh! Bueno, sobrevivimos. Murieron casi nadie, PP. Un PP murió, hermano. Los PP son... sí, murieron. Murieron todos. Quedamos 18. Noche, 18 personas noche, hermano, ¿qué? Creo que va a seguir noche. ¿Cuántos BPs quedamos? Todos, no, hermano, no. Hermanos, BP. Soy un BP. Somos top 2 BPs, hermano. No, ya soy top 2. Ya. Ojalá. No maten al BPcito en la noche. No van a matar al BPcito en la noche. No, hermano, somos 17. Pucha. Hermano, no podemos morir. Lo van a matar. Buenas noches. Vamos. Aquí nos matan, hermano. Por favor, nadie mate. Nadie mate. No, mataron a él. No. No, ya, paren esta noche. Paren esta noche. Ya paren esta noche, no mames. Mataron a otro, ya, por favor. Bien. Bien. Soy top BP. No. Eso voy a escribir. Ok. Somos el único BP. Vamos, Pedro.
que no, los chavas son las que no confirman. Uf, vamos, en base. Quédate en base. No, pues estás bien. Sí, te vas a hacer. Yo creo que muero. Estamos finalistas. Estamos top 3. No, primera vez que juego en base. No en modo. Dile, por favor, que se abra una, please. Vamos, que aquí se abra una. Please. No, andate a la verga, Ángel. No, pero poroto, andate a la verga. El poroto. Andate a la verga, el poroto. Sí, andate a la verga. Ya me voy. Vamos. No, se murieron. No, se murieron. No, se murieron, no. No, hermano. Te digo. Uf, loco. No. No quiero llorar tanto, hermano. Acá una, hermano, acá una, please. Que se abra una, please. Sí. Oh, bien. GG's, hermano. No, GG's. Quedamos 6 vivos. Uy, top 6, Dios. Qué nervios, hermano. Qué nervios. Soy BP. No. Vale, qué bonito. No, GG's. No, hermano. Top 5. Yo me metí ahí. GG's, chicos. Bueno, esto fue la partida más interesante. Y espero que les haya gustado el video. Solo fue un videito de chill. Espero que les haya gustado. Más tarde juguemos otra. Y nos vemos, chicos. Creo que ya vamos a cortar video. Y es hora de decirles un gran adiós. Y bye, espero que les haya gustado el video. Chao.